Nyob pem koj xyaam thiab mus coj pab tim roob nti tau na. 15 xyoo koj puas xyaam? Ncaaj txiv los. Xyaam thaij koj tus mus koj tus kws tug thooj yug ne qhov chaw nyob. Koj tus thooj yug li. Yog ncaj no tus plawv los. Nws thiaj hloov nplaim mas yog. Hai ba phát là năm phát rồi nhá. Năm phát là được rồi. Los xaj los txua tos mas yog puab xab puab puab ntub khe xyaw puab pem laj mas. Muaj lus ua tsaug rau peb ib tsoom kwv tij txhua leej txhua tus kws nrug sib paab coj puv lub cev tuaj txug rau ntawm no lawm. Es ua tsaug rau lub sij hawm ntawm no yog lub sij hawm kws peb yuav tau rov qaab lug hu ob zaaj nkauj rau lub sij hawm ntawm no. Yog li ntawd lub sij hawm ntawm no muaj lug caw paab tus coj hu nkauj, thov zaaj nkauj nyob zaaj 290 hab zaaj 136, es hu zaaj 290 ua ntej. Es muaj lug caw mej lug thov zaaj nkauj no hab hu rau lub sij hawm ntawm no tau rau lub sij hawm no. Peb hu ua ke. Kuv cia siab thiab los ntseeg Yexus, yav tom ntej yuav mus saum ntuj. Muaj lub daim hauv ntiaj teb tso plhuav, pom Yexus tib ntsej tib muag. Muaj ib hnub kuv yeej yuav pom nws, saib ntsoov nws kuv yuav tsis dhuav. Niaj hnub no tsuas pom Yexus xwb, kuv yuav pom tib ntsej tib muag.